Quelle pitié! Quelle pitié! Quelle honte! Ils se sont déjà tellement déshonorés par tant de fausses promesses, de faux serments, toujours répétés alors qu'il est clair qu'ils ont imposé aux Français, au col bleu et au col blanc d'ailleurs, une politique économique anti-nationale. Et puisque nous parlons de politique anti-nationale, je ne crois pas possible ni honnête de laisser se terminer cette campagne électorale présidentielle de 2012 sans parler de cette politique d'immigration massive, pratiquée depuis près de 40 ans par tous les gouvernements, de droite comme de gauche, de Giscard à Sarkozy, en passant par Mitterrand et Chirac. Les Français doivent savoir qu'il est entré en France pendant 35 ans 15 millions d'étrangers qui s'y sont installés, dont 12 millions d'extra-européens. Ils ont pu le faire, c'est vrai, grâce aux législations suicidaires de l'Union européenne qui ont supprimé nos frontières avec la complicité de tous les gouvernements. Malgré toutes ces promesses, répétées cette fois-ci, le président sortant a été dans cette continuité et l'a même aggravée. Cette immigration massive ne peut pas être justifiée par un besoin de main-d'œuvre, puisque nous avions déjà un nombre important de chômeurs qui n'a cessé d'augmenter parallèlement avec la dette et l'immigration. Des chômeurs qui sont aujourd'hui 5 millions. Mais cela fait bien les affaires du MEDEF, qui sait que l'immigration pèse à la baisse sur les salaires. Il est évident que malgré les censures, les euphémisations des sociologues gauchisants, abrités derrière un antiracisme de pacotille, les Français prennent conscience de la force de mon message. Il y a un lien étroit entre l'immigration massive et les graves déficits sociaux de la France. L'immigration massive accroît nos difficultés. Plus d'immigration, c'est plus de chômage, plus d'insécurité, plus de déficit budgétaire, plus de dettes, une charge écrasante. L'immigration massive, pratiquée par Nicolas Sarkozy qui a fait entrer 1 million d'immigrés légaux en 5 ans. Sans compter les clandestins régularisés dans un des 27 pays de l'Union européenne qui peuvent s'installer librement en France. Et sans compter l'immigration clandestine directe, dont on sait qu'elle est beaucoup plus importante que ce qui est officiellement admis. Il n'est pas jusqu'à des ministres pour en tirer d'ailleurs tous les avantages personnels. L'immigration massive rend impossible la solution du problème du logement social, puisqu'on y pratique la préférence étrangère. Non plus celle de l'école, où s'installe le chaos. La sécurité intérieure et la défense nationale elles-mêmes sont très affaiblies, sans parler de notre système hospitalier contraint d'apporter des soins à l'ensemble de ces nouveaux venus. Je le dis, je le répète, vous l'entendez depuis de très nombreuses années. Les responsables de cette situation ne sont pas les immigrés, mais les politiciens de droite et de gauche que vous payez pour vous défendre et qui vous trahissent.
nationalité française s'hérite ou se mérite. Que la première condition d'acquisition, c'est d'aimer la France et d'être accepté comme citoyen. Non, nous ne sommes pas xénophobes, nous sommes passionnément francophiles. Nous ne voulons plus parce que vous êtes chez vous. Vous avez le droit de ne plus vouloir de ces franco-algériens comme Mohamed Merah, de ces franco-angolais comme l'assassin de Bougonnet, de ces franco-maliens comme le forcené de Paris. Nous voulons des Français amoureux de leur drapeau, fiers de leur pays. Alors, il faut savoir, et pour savoir, il faut garder les yeux ouverts.